Ex qana' ex qaawa', xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ak yook wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al li k'anjel. Tzoloqo q'eqchi'. Tzoloqo q'eqchi' a'an jun li k'anjel naqak'e chi wulak sa' leejunkab'al junelik. Naqatzol chank ru xtz'iib'ankil li junjunq chi aatin, jo' ajwi' naqatzol chank ru xyaab'asinkil. Oqe b'i chi tzolok, qak'ehaq qach'ool xtzolb'al li kok' na'leb' naqak'e chi wulak sa' li junkab'al. Qilaq b'i. Xcha'al junxaqalil. Partes del cuerpo. Yooko chi aatinak chirix xcha'al li junxaqalil. Aajel ru xtzolb'al chank ru xtz'iib'ankil jo' ajwi' xtzolb'al chank ru xyaab'asinkil. Tzoloqo. Jolom. Cabeza. Xik. Oreja. Sa'u. Ojos. U'uj. Nariz. Ismal. Pelo. Xb'een telb'. Hombro. Kux. Cuello. Xmaatz'u. Cejas. E. Boca. Rech'ool. Pecho. Telb'. Brazo. Ch'up. Ombligo. Uq. Mano. Ru'uj uq. Dedo. Sa'. Estómago. Rismal u. Pestañas. Xb'een aq. Rodilla. A. Pierna. Oq. Pie. Ru'uj oq. Dedos del pie. B'antiox eere, xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel. Ak xqak'e b'i chi wulak sa' lee junkab'al, tzoloqo q'eqchi', b'ar wi' xe'tzolok, laj k'utunel, eb' li tzolom, eb' li na'b'ej yuwa'b'ej. Xik wi' chiqe xkawresinkil junaq li k'anjel toj sa' jun kutan yooqo wi' chik chi wulak sa' lee junkab'al. Choonume'q b'an. Esilal xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.